Dolamara Cultural Complex open stage along Dolamara Hempu Mukrang Tirikam Mate Reception Committee atong pen perangkya may kangi. Pini matijong arni nong inkoy ratrok duar Bagore constituency ang kang Dolamara Cultural Complex open stage along Dolamara Hempu Mukrang Tirikam may mati Reception Committee atong pen perangkya may kangi pon. Labangso perangkya may kangi pon along kachitong don laki. Dolamara Hempu Mukrang Tirikam amai pu Santos Rongpi Konchonbang Gotom Terang Hawar amai pu Kensing Inti Pachet Hang Chonbang Robinson Kiling Hempu Mukrang Tirikam amai along Klembang pu Robert Timung atum chetong dun Labangso perangke amai kang nipon Nangkok ki Jasemet ki Ingdeng Ingkoy Rakit Hom Hempu Mukrang Arani Matijong ingkoy ray sira ingkoy rahini panini aparman katalon dia putaksi pini nilitum hirangke amay kangi pon kasi gotom terang peninje pon lapen ke lapu Hempu Mukrang arani katalon pon dia pan 50% ankit tang etlu pusi may pu Santos rong pi peninje pon pen ke hawartin penta bangso may pu Mukrang arani katalon pon ji along kacetong dunjia pansi labang so perangke amay along pen chumindi ponlo pen ke KEC team karbiang long atum apanta puthot chuning ripon labang so Dolamara Hempu Mukrang arani katalon pon ji along nang kacetong dunjia pan puta may pu Santos rong pi pen chuning ripon ang ton penle arjusina Nilip pen News Desk News 24/7 tin karbiang long ang adang pilo wan si hawar duma laso Hempu Mukrang hawar atum doan alang litum tame cisik pet pen kiwan pet je phansi litum labang so Dolamara Tirikam amai hin pen kachuni ripon padu lasalang litum silame litum ning khelo je non amat birta chalalong kilong tengga hawar tin ma cisik nai si dulu busa dulu lo, boy fit sami ni tumpen aku suri lang tumpan kacuning ripon dulu, je, na itu na hoppen lo sitame, na itu bang bet nang pola kan itu dak itu mat romolo, itu tum kali pejolo, mana Hempu arani lo, na itu macam tong, bagi pani lipin kacuning lo, lapen central kumti itu, na itu sami na kerap nang itu dun, na itu klaim kita pen, itu pinangan dak jakong ceperang pon lo. Lapen la sojak kong nang itu mga piduno po nang itu tame ang ton so an se aku ki claim dam pen itu lo apora teng pen ki pachun pon tulong chiepan na itu manda uthot churin ningri pon le thotlo na itu same la solong ar nam Hempu Mukrang a hilu jume pen an se pachun boi banang tu ma hilu jume la pen ar nam hilu jume ni tum tame sohang lo la pen itu la mi phun pen la bangsu Hempu rani ke pat arani ke pachun bonje pan ni tum same un anke body bon po lapen cisik pon ka bangke ni tum bangke pinia bangke 60-70% akam bangke tanglo lapen ni tum laso kam ajai meg lama jitong gudik po alu dia mana peng pen lapen puthot wang thu po liphai ingkoi rahini ki jotsi mate andung gitiar ni asom lo khala bangsor ni bangke adap porphai Hoben wangke kursa atum jinglu jingthi lapen duwan kebar lason taksi porphai troksi lapen porphai ner kepan lama kangthur lapen wangthu porphai ner kep lapen porphai kepan sekar kli lapen wangthu porphai kep pen porphai kresian sari bidai porphai kresi lapen porphai krehinian ratamai pi lapen radamai pidet porphai hini pen porphai plian joran kicho lapen wangthu porphai 5 mate pho pen porphai ner kepan ludu kleng sarpo pen longdu kleng sarpo lunkan malin lapuson si pilitum la bangso ninia farman Hempurani along kedeng pona jai milke la anhelo la si kuthot nili la bangso sayang deng long rat along hil jume la kan kirap ka chang putha ithi thini ko thanji phansi
hempu darbar mate habar amai pu ke hai yan singing ti alang phansi apop Nitum dalam meralong hempu mukrang Ripson Committee pen nang chok hapona te nang litum media person tung ke wang apot nang litum paninga klong pen litum hempu mukrang mate hempu rani Ripson Committee dalam mera ahin pen nang tum suri akiru pilo bini nitum labang so press meet along dili methang matke Ripson Committee amai pulo apu bang kotom terang alang like Ripson Committee long akong chun bang lo lapen hapu anak thu bang ke alang limen ke kensing tipu alang like lasu dalam mera hawara mai long amai pui lo lapen hapu bang ke nitum Ripson Committee long public city lo alang limen ke Robinson killing lo lapen puo bangke alang li nitum Ripson Committee long a members lo Robertson Timu alang li ke anpad alang li ke thanbang halo lasi pipot si nitum pini laso media nang kahanang kokma labang ke nitum karbiang lo matang pilong pen ningkane sek pen nitum hempu mukrang lasinja kacithok mane hempuarani sini tum pam hok lo peneng bangke indeng ko rage thom kipleng lo la bangke ni tum dak dalam mera ahawalong si padopon pu laben ani bangke ing tarik ing ko raisi lapen tarik ing ko rahini Desember ciklo lo lasi kadok awe angdang pi karbiang long arat doan sami nangkaci tong runji nangkaci to runji lapen alir alon kadom kadi nangkaci rap nangkaci to runji pan nitum labang so Ripson Committee hin pen kithe kiding doan lapen song long kiklem tuman lapen thorom long kacing on gorde lapen injir sarpu pan nitum laso nang itum atrudi bensi nitum pacini lo phai lo laso ki pha pan si pini labang so press meet bangke nitum mahin pen kepan niponik lo